Kuping lu. Baik, nih hari. Berangkat iring si Arjun ke rumah Bang Bos. Terima kasih Pak Jeli semuanya ya, biar pada sehat. Berangkat. Bangku aja sampai takut. Gue nyumpet ke kolong. Aduh, giginya rontok lagi. Siapa itu yang ngatain gua, Dok? Siapa? Itu tadi yang ngatain gua. Untung begitu. Itu di depan pada ngatain gua. Ngatain apa emang? Siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan? Sembarangan aja. Sembarangan aja. Si Bose lah mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Buset. Gua kepret lu sampai ke Pak Guaji lo. Lumayan nggak berongkos. Ya, saya yang bernama si Bose. Pekerjaan saya sehari-hari bisnis. Bisnis dong. Bisnis ya. Kerjaan gua bisnis. Iya, bisnis apa tuh? Yang namanya orang cari uang buat mengempanin anak istri apa juga dilakonin. Benar, benar. Benar begitu? Iya, Bisnis gua. iya. Bisnis tanah. Waduh, iya. Bisnis perempuan. Waduh, bisnis juga ya. Perawan gua bisnisin. Waduh, benar. Yang penting duit. Duit. Ada janda miring, ada yang mau gua bisnisin. Janda Yang miring penting duit. Miring janda kayak bagaimana itu miring? Janda mah kan orang nggak bener, makanya gua kata miring. Oh. Janda mah orang nggak bener dia mah. Kalau bener mah dia nggak mungkin janda. Oh begitu? Lah iya lah, orang nggak punya laki kan berarti nggak bener sama lakinya. Oh iya benar. Ya janda nggak bener namanya. Nggak benar. Nggak bener. Gua bisnisin mah gua mah. Nenek sakit perut ke dokter gua bisnisin. Lah si Bose yang penting mah duit temen sekarang mah. Benar, iya. Busak nenek kedodoran yang gua bisnisin gua mah. Waduh, nenek. Gua bisnis dari tahun 83 dong. Waduh, Si Bose Bose. di Dadak punya keuntungan waktu itu masih murah. Iya. Punya bisnis gua di Dadak. Waduh. Aman cek botak. Nah, itu dia. Ini tetangganya dia nih. Mana orang nggak tinggi, palanya botak, hidung monong, hidung mangu. Waduh. Nih, tetangga dia. Punya keuntungan gua di Dadak. Iya. 26 juta. Waduh. Motor gua tiap hari bensin, sleter. Kata bini gua, "Bang, mana bang? Udah setahun gua nembus-nembus." Tenang neng, lu aja udah ntar gua tembusin. Malam Jumat lu siap neng, gua tembusin. Ya, gua minum jamu kutu bagus encap menong geng. Gua katrikin malam Jumat anak gua sampai 5 sih. Kang Romo nggak dengerin. Iya. Bisnis dapat 26 juta. Iya. Dia mah pada dapat duit surang 30 juta, surang 15 juta lah gua dikasih cuman 800.000. Adil nggak kalau begitu kawan? Waduh. Nggak adil. Nggak adil ya. Dia surang 15 juta, lah gua cuma dikasih 800.000. Waduh. Gua beliin duren, durennya magel. Satu duren muda yang gua beli rupanya magel. Iya. Nah sekarang gua bisnis. Bisnis. Gua pindah dah di sana karena gua udah kecewain sama kawan. Iya. Sama cek botak tuh. Iya. Ini bukan bohongan, beneran dong. Beneran. Beneran ini. Iya. Gua bisnis. Bisnis. Tahun 83. Di Kosambi gua bisnisnya dari Iya. Danau. Buset, bener gua pada ngonyong-ngonyong. Sial bener. Bisnis gua di Blok Asin. Blok Asin. Tuh sampai Kampung Gagak. Iya. Sepatan gua bisnis sekarang. Benar. Kata bini gua udah bang, jangan bisnis lah bang. Abang gara-gara bisnis Bukannya abang dapat untung, tanah sendiri yang dijual. Gua jual tanah gua yang di Tegal Alur, menceng Tegal Alur gara-gara bisnis gua. Nih, makanya terakhir bisnis gua. Aduh. Ya, baik, sebelum kawan sampai. Ini hari kir pendapat bagaimana mesti. Baik, tunggu kawan siapa yang sampai. Temen gue jalannya ngegang, Dok. Ayo jinan. Iya, kebanyakan di Shangri-La sini anaknya. Mentitnya jatuh lagi. Iya, dasar rumahnya cokek, Dok. Ai. Apaan lu? Itu tadi barusan jalan lu begitu amat. Jalan gua. Lah iya. Kenapa sama jalan gua? Apa salah buat gua? Masalah apa lu? Jalan jago jangan begitu, jangan. Habis bagaimana, bego? Lu jagal jalan jago kayak bebek memerit lu. Coba gua liatin jalan lu. Tegak pasang dada. Bapak. Apalagi kita seorang pembisnis. Pembisnis, pembisnis. Lah iya. Coba jalan lu gua liatin. Lu liatin jalan jago. Tegak. Kakak. Begitu. Lu liatin jalan gua. Jalan jago. Dada ke depan. Dada ke depan. Siap. Iya. Udah nggak salah, Dok. Iya. Iya. Cokek Joun bininya emaknya. Mana rumahnya? Ini rumahnya. Iya. Ini namanya kita jawara. Jawara, Jagoan. jagoan, Pembisnis. pembisnis. Andai kata nih pintunya gua ketok. Nah. Keluar orangnya. Keluar orangnya. Apain? Pukul. Pukul. Ya. Oh. Ngetes. Kita tes. Ngetes abang kita. Kayak 23 aja itu. Suaranya mah ada tetamu, Dok. Tamu gua kali yang perjanjian gua mau melihat tanah. 23 terlepas. 23. Gua lagi tungguin kawan gua belum pada sampai, Dok. Kawan mah banyak, cuman yang aktif tinggal 2 orang, Dok. Benar. Yang aktif. Iya. Nih gua tungguin dah kawan gua, Dok. Iya. Waduh, Jun. Si emaknya masih ada aja. Jangankan kita berantem, Jangankan berantem. berebak aja kita kabur. Tangan mah berani pengen mukul. Tangan mah berani pengen mukul. Lu bilangin kalau tamu gua di dalam. Emang nih. Lu nggak tahu gua nih. Si Bose, Bose. kerjaan gua bisnis. Bisnis. Si Mila mau kenal lu. Gua bisnis sih di tempat tukang pelengkungan. Gua nungguin kawan gua, belum juga sampai. Buta kali mata. Si Kepe sama si Arjun. Si Arjun mah kabur di sini buat makan dia. Anak sama bapak ribut saya. Duit lama tuh anak. Kalau kau duit mah cepet. Sial bener. Nih si Gepe nih, gua lagi sewot aja gua. Si Gepe. Bisnis bang meledak, sama petasan meledak. Bisnis bang meledak. Bang besok kita bakal meledak. Jakarta mah kita petasan kali. Siapa? Kayak gini belum pada nyampe. Udah ngajar bener. Gua tungguin lu dong. Namanya juga orang nyari kerjaan begini dok. Iya. Tungguin aja dok. Kalau dia belum nyampe, Waduh. gua kasih kopi udah dia. Jangan disediain kopi. Coba keberanian lu, lu uji. Lu uji. Lu uji. Gua yang takut keluar. Kali ya. Si Arjun dok asal digerentak lari ke sono, digerentak lari ke sono. Timbang begitu dong bayarannya 600. Sial nih anak nih. Gedean dia. Gimana lu mau ngadepin? Tambahin nanti. Assalamualaikum bang. Salam. Tuh anak dia masuk ke rumah gua. Woi. Waduh. Kacamata lato-lato bini gua itu. Waduh. Woi, setan. Dia pakai kacamata hitam. Waduh, patut saya ngomong gelap atau gelap kacamata hitam sih. Waduh. Setan bener lu. Babi jangan ke gua. Kopi dimakan sendiri. Ya, kurang ngajar bener. Mana kopi? Itu kopi. Buta bener matanya yang begini. Jangan ngomong-ngomong buta, setan. Gua makan pisang dibilang kopi. Gua aja kata gua jangan ngikut, bisnis ngikut. Yang udah juga gua, tanah gua malah habis 2.000. Ujungnya mah pada ngitunginnya tiap hari malu. Tenang dapat keuntungan sama 100 juta. Wah lah. Ntar kita beli sepeda yang nggak ada mesinnya. Iya. Tuh. Malu besok gua dapat lagi di sono bulan depan. Udah mau bisnis 500 juta udah kan lumayan, ntar lo beli baju ya, baju hujan kata gua. Bisnis Baju hujan. Bukan yang bernak-bernik. Kalau misal kata abang bininya punya baju hujan, bisa dikepung-kepung sama yang pesta. Pikirin, umur udah tua lu. Umur udah tua masih manjang aja. Lu salah ngomong nggak lu, balu lu. Apa lu? Itu kan bapak lu. Baca Gua suruh sekolah, gua suruh ngaji. Biarin gua mau bisnis. Udah terlanjur gua, yang penting gua bisa ngampanin lo. Sekolah apa bego hari Rabu, hari ini libur sih. Gila, gua tanggal merah mau masuk sendirian di sekolahan. Goblok nih, udah gede tuh bangka tolol. Gua suruh sholat Jumat, Jon, sholat Jumat, hari Kamis udah berangkat. Gua bakal jikir lama, gua mau di masjid. Lu mau kemana, Jun? Kata bapak saya suruh sholat Jumat. Atau Jun, ini hari Kamis. Balik lagi. Waduh, PA juga nih anak nih. Sholat Jumat sih lu hari Kamis udah ada di masjid. Rajin. Siapa yang datang pertama itu pahalanya gede. Jadi gua datang dari hari Kamis. Biar gua datang pertama. Woi, khotbahnya sama imamnya datangnya besok. Masa lu hari Kamis sudah berangkat? Ih, keraja udah mentang-mentang ada calon mertuanya tuh yang hidungnya pesek. Udah ngomong mulu, umur udah tinggal pendek lu. Pikirin, warisan, anak lu banyak, bego. Baca itu, baca istighfar. Anak banyak, udah umur tinggal mau mati doang lu nyiapin warisan. Lah anak sama bini tua, gua anaknya 5, lah bini muda beribad, lu anaknya 2. Pusing-pusing amat lah, lu pikirin ibadah, banyakin. Lu udah tua banyakin ibadah, gua masih lama, gua mah. Waduh. Umur gua masih lama mikirin gua. Gua teman masih kepe jadi begini nak nih. Oh, ngajar. Setan bener. Tuh. Bego nih. Bapak juru tulis. Bapak ajar tulis. Iya. Bapak Ahmad Yani. Iya. Tuh. Terima kasih Bapak. Ahmad Yani. Terima kasih Bapak. Nih, gara-gara lu mau mati nih. Waduh. Bapak dokter tuh disuntik mau lu. Disuntik mau lu. Atau lu ngelawan sama orang tua. Tuh, ini baru lu mau mati dong, belum lu mati beneran nih. Atau kalau gua mati sumbangan sama lu dibawa semua sama lu. Gua habisin sama gua duitnya buat beli baju. Terima kasih Bapak Saibul Hajat Terima yang kasih. telah Ucapin tuh. Ucapin. Ucapin lu. Cuman gua diluluin. Gara-gara duit nih anak sama bapak pada berantem. Loncong nih begini nih. Lu. Anak siapa kali gua gamparin lu. Ucapin terima kasih. Atau ucapin terima kasih. Terima kasih Pak Dokter. Biar badannya sehat, panjang umur, banyak rezeki. Tuh, kalau sakit mah berobat ke dokter, jangan ke dukun, bego. Berobat sakit ke dukun. Waduh. Waduh. Dapat duit mah males katanya. Ya anak emang nih. Ntar gak duitnya jatuh, biarin aja. Dua rakanya udah banyak setiap panggung si bapaknya diluluin mulu. Dua rakanya banyak udah lo. Lu lebaran besok mana telapakan bapak kakinya tuh bapak lu, telapakannya lu buntungin, lu nyok. Gua juga marah. Lah iya, apa-apaan? Lah bini gua katanya pentil tetenya kayak jabu medek. Azab. Terima baju. Untung gua lihat muka lu tuh. Bego lu, tolong. Sama golok takut. Sundul. Golok aja takut lu. So kemarin si Keblek. Makan apa dulu? Kalau sama duit mah lu nggak makan dulu lu. Udah sewot aja. Minta duit sama gua lo buat kawin. Gua kasih pen lo. Minta duit sama gua dong, buat kawin. Iya, 5 juta. pembisnis. Namanya gua jual apa? Iya. Gua kasih. Lo mau kawin nak? Lambat. Lebih ini udah bunting 8 bulan baru laporan. Dibacain. Orang-orang mah bini. Pertama kenalan, lu lamar sama bapaknya, lu nikah walaupun secara adat kampung. Tuh. Jangan bini udah 8 bulan lu baru laporan sama gua. Malu-maluin gua aja. Malu-maluin aja lu. Mah tetenya gede kayak balon. Dengerin John. Bini tetenya gede banget tuh. Nggak muas sama kutang tete itu dia. Dengerin John. Sampai mulus kalau ngomong sama gua Bang Boce. Tetenya kayak koyakan la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu kan tete ada koyak-koyakan. Ini bisa ngomong orang sekarang nih. Udah bohongin Andes. Pelintin Andes. Ngopi nih kalau datang tamu. Bekas dia kopi dijemur. Disediain lagi buat temen datang. Kan orang pelit. Katanya gue dibagi duit 5 juta buat kawin. Lah, bini gua sakit aja, sakit perut cuma dibeliin supa tetra duri. Supa tetra juga bagus obat namanya. Bagaimana supa tetra obat koreng? Lah kan gua suruh bawa kemarin lu kepada dokter Ahmad Yani. Kenapa bini lu seret-seret? Sekarang begini, Besok gimana? besok kita pindah lagi tuh. Gua diambaknya nih. Pak dokter! Ngomong-ngomong panggilan tinggal berapa duit nih, ngeblok balik mulu ngambilin panjer nih. Ya, sewot aja. Panjer diambilin mulu. Tinggal 4 juta, tinggal 4 juta. Atau tinggal 4 juta orang 70 kebagian sering 15.000. Tadi mau gua nggak datang, gua kalau nggak ke dokter, gua nggak datang 15.000 naik Grab juga habis. Habis, nggak cukup. Ini begini, kita bisnis di Blok Asin, Gagak. Blok Asin mana? Itu Blok Asin. So tahu Blok Asin. Tahu. Pen calon mertua gua orang situ. Orang situ. Ini yang telapakan lebar kakinya. Ya terus bang, Kita bisnis bisnis sampai daerah Gagak, sampai daerah Gagak. Sepatan. Sepatan. Nah, ini yang di Sepatan nih. Yang di Sepatan. Ya maksud abang? Kita bisnis punya keuntungan 2,5 miliar. Waduh. Itu bukannya duit lagi bang, itu mah udah karungan itu. Nah, kita bisnis sama Bang Kilap. Nah iya bener. Punya keuntungan dia, pihak pembeli Nah, dari bosnya. betul. Kita pihak penjual orang kampung. Kita pihak penjual. Bener juga bang. Tapi kita baru dikasih 0,5 juta bertiga. Wah, iya. Yang 2 M lagi. Nah sekarang lu gua mau ajak ke rumah bosnya Bang Kilap. Kita tanyakan masalah hal itu apa udah dibayar apa belum. Kalau belum dibayar ya kita perhitungan sama bosnya. Nah, Kalau misalnya udah dibayar kita perhitungan sama Bang Kilap. ini yang kita tanyain bang, kan dia benar punya bos. Kita kan dari penjual nih. Keuntungannya kan bukannya banyak-banyak lagi tuh keuntungan. Masa kita cuma dikasih 500.000? Nah makanya begitu. Sekarang ayo kita berangkat jangan lama. Bener-bener dah. Ayo ke rumah bosnya Bang Kilap. Ayo John, kita berangkat. Baik ini hari berangkat iring anak buah.